Dr. William Ruto ritukoro na tetebuna serikali ya inigebe temiroberio yo no yakore moticho no yakore nyamakoro tari gesima kya mitengi ngaki ogochikomanya services ya serikali honesta ni bada kubeka elinde ebe ensebe digital maitense nya wasioliere kwa manyana data ibintu bya serikali inero babege temiroberio ya abena sinjira ya abena bomba bwasimiro moja ni obarure amatuko 5 nomo gochia serikali ya Kenya Kwanza kora usema ngana pa batsan ngogenderale ostari kogendere ko tojo bomba bwa Kenya Kwanza bali barase ikiombe ikyo gyogo kwana badete na yaya ekoroba twarte ikaro nigo asimio ya bwato bote na mangana yogo taka kugore saba ekarabata mangana ndata kire kugurigererigwa yaba Kenya igoro jena nsema ya Kenya Kwanza na asimio ngomo chanibale buna mbarimbare batadide ase chingwana igoma chumuri na rayo endete korekana ime na isiko ya Kenya ekarotro jena China ngaki China yanyarde kego haki needs na presidency andojunyariri ya sensemo ya magazeti wana manga endete korekana ime na isiko ya Gusii ase skuru ya Cardinal Otunga Mosojo niko bandete kuyarika niko chia soko chengera ama chivu yo mwakoli weji mwaka bujirwe nemero nkebe na ibere ekeroba kwa debuya banyorete mini ya 10.1 ekeroba kwa debuya samate mwa yoeta korenga no mwalimu manene we skuru yo chief principal ari batyombiro entonya tenere na tutetina nigo bono kirigentu gikiranire ase skuru yo ase tukulyangyo basemereti gose umwasiri wejisemie sekeri machogu amo nabarayi bande bakageri gochigo ikasense mimo bana be county ya Kisii mo senator ba MCA no mubunge ya Kisii ya South Anthony Kibagendi daro bereri gochigo ikorro abuli tukulyangyo asomoroberio bogo chengera. It is Thanksgiving as emise era jikorawa na Bishop Mairura Joseph Mairura ase skuru eyo igo mwalimu yo na ba deputy baye ntwatare toro ndoro jine ba kemo sana ki deputy cha ibere oyo academics na mangana administration twabwa the David Mayaka ntwatwa na Gerard Ayera abu Ayera ni gatene da mangana academics na David Mayaka ni gatene da mangana administration na mangana a discipline konyana na umunyakerubo ubo mangana parents association maida sense meji semia kana nyone no monto ni ngoba bwatira marieta kabisa karekoro kuna nere general France o Mayo nero umunyakerubo ali sense